ai le ustai le tamiti lo no winga o makwale lo fai lon te mama lon tina fia foi le ding vai ngale fia le wa fa tasi mai le sunga le li santini sinia le tofa ya tumorva Siki AH-SHEW wale tanto polkala me oe ya male tulafono fa talwan tumorva ma lo le sopo ma lo le on sei me le ding vai so fo ya sai fu mo ia la te fa se manu ia fa pe fo le tato polenga tato le tio ne fiafi ia fa fina fo ile pe la silo tato tunu ona pe ia le tua ia fa pe fo ia te mamti na ma tu pu mai el tato tunu lo me tato fa sala longa ile ni tuna la fiafi ia fa kala fo ile ka kolon stari i man kau lo fa fonga me tato por kala me ne fiafi sunga le li pule ya Steve Robinson ia fa pe fo to fina atali ma le lo le au fenga luenga lon sta ele ma ya me ia vai ma wani ma mul pola le so she to no company la ni tumunwa o ke poli ele ke mu se fai do le ku ke wa nga upi singi si se man fa tu fa mano i tatu pa nga masan ya mano la vale ta wa ta ile nei tu la fes ya tono le tatu te to foi fa mano la mano le on sai foi tu ma fai va lo filima me le dava ya so se io le me fo le dava ya so ya va tai le wa tatu to fi lo i lo monu ai le tu no e ile tulafono le te va ya tu li tu mon va le anga i mai tu tonu foi le o le tatu wa finga malo le temine va me o le tau ta penai me o boot camps ia mo tu pulanga tala ia o le ila lo mai o sful valu tau sanga le mantu tua ina ia feso soani e ilo lantu o langa fo ilele ele nga kare pe fali ia wisi uma tu ai nga soli nga tulafono e pe ona fianga ia mai lanto wala tu tono le matanga luenga ia ele fo ia mea i le maitau mai ala tantu tru e se nga le mele le olanga le tomatiti le pe afa pe o le la soli tulafono tu manwa mana tua fo i se manu vaenga o le tulafono ni sila lava iele o loli mateta ina le matanga luenga le fatino ino nga luenga pe a faile e mawaina anu mafana u le lo so tulafono e te le i o vaenga o le tulafono pui e le fana mali le winga la famtalanga fu le o le loka ina o le fana o se resource po se vaenga muli alea la lo tulafono e tilo e le matanga luenga leo pe a faile mo wini la to so tulafono pe o nisho tato por kalame na tato tala noi vaenga yo boot camp ia o le upumonia ke lo ye ka me ki a ngai e fo iska me ki le a ngai o le wingo le fa metalanga ese umata me tima ma ainga o mai ai ese umata me tima vaenga fo yo langa sa tupu mai ma se sio manga mali e fuala ia ia mana tua o tulafono la vai fa mai ia al famtalanga tulafono la vai mo alam fana right al mtanga lunga fana tulapo mai ai ai se vaenga ua mau se solinga tulafono mo fa ma ni so tulafono alam fana e tau mo faile mtanga lunga male malo faini awala ya o awinai o to e fuata inai ai wonge lokainga mali pino ta ua te mo sola o le lokaina o le vaenga muli alea pe a failava o le sisi vaenga mo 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 le alo tama po tene o lo so tulafono e mafai ana mai le mtanga lunga le matau fia pe a fai pe a mo work media e le mafai ona fesilingia le mtanga lunga le pe a failea e lo ia se tangata matua o le ainga o le tamatiti po se tangata wo uma o na tusi lima ia ta o le nominated person tangata utofia e ia le taimida mali mau fo lan tanga lunga leo e te tau ona aver tamatiti le lona ainga po ia sisi la ainga i o pe a failea tarfatita mo wore li ile o simi po isa ako fo ile sa vali la wala le ke o le luar ba veao ainga se fulu fikus fulu ngos fulu lima tau sanga e le mawhai o mtanga luenga le leo na piki nil tamatiti leo na avele o ofisa leo le ka wanga avele o ainga se i vanga na o isi soli ngā tulafono o na avele mtanga luenga le leo ta whitono le ofisa leo a ia vili mwhafo ta ile ainga po se tangata o umona whiriwhiria e o atu tono le ofisa leo o na whatu ama whailea o na whaianga i o inga mtanga luenga le leo mo whisiringia
a fai fe ba ko visiri ai te ele alo le po le ai ele se me fem tanga no se ia vanga nala wa ilo so ringa tu la funo matuia ona loka lola ia le tonu o le sela a le matanga luenga leo ai fo ile lisi te tauna fa malieina ina ia loka vanga mua fai mai e mole saunga le mu o le lautele e sera fa public interest e loka ka mikikile lua e o le ase ava no e ko ia loka mikikile ko foi le la so ringa ku la fongo ngi pe ale loka tolu o le ale ava ngoa e loka mikikile fa mata upe pe fa se i la to sa muli mawina ni yesu ya la ko fa makala ke le yo va ngi to na family ina ai le lo kaina o le time ya ngo fra mi ki se la se man e ai ia form po vainga it's down fa tumuina ma family ina ia no fa ta matitilia i to tono lo so mar fa tu la ina ia lu le fa sino ngala so e o malo ma le su fa kula e ai le si form po le si vainga it's down fa tumuina ina ia mai ele fatananga matanga luenga whanau tala voma a inga ma matanga luenga leo ina ia mawhai o na nofo ta me titila o fom foi la ia se man na i mātou ne loa iei le marusi anga fo le wha le sinia po lunga aku e mawhai o na lātou sa inga fomia pe whila o ule tarwhaitai po ule sa kingi le o te sinia le tuma e le mwhaingu sa ingia pe whailea ele au mai el komisional marsi anga le farsinia fo le o tutor senior ke wo ye tau termine e ma fai ona usani el pe pa fo lale e ta tau ona fa malia ina i se vainga ma le matanga luenga fana tala vo mai no fo lo fana o le winga la fa mtalanga o ke le o le process o le tau ma fai le o le malo a ona ilo kaina o le wa mai le wa ye fufu anga fai le put camp o le si vainga le o wangi ilo kainga i kamichi ai ave ia o onga ia ave vaenga ia tam fene ia suia e ele por kalame lo fatino ina le termine ale svi o lo faia le ele ami man tanga lo ngale e tele na ave ini so tala vo ie wa kau so anga ile vaenga le po lo mana o mia si inisio o nga so son le lo fe termine ale la por kemle a con work moista maiti ai le mo istabit o le ngala le o fa kalme o le i se temi fu le fa pe fa mo te mai e chaula o ila o le ai loi pe ye la se ngol vanga le i se timbo mo na fa i se me fa pe tau lata se boot camp foi le so ni mo tu pulang te la vo ye so tu la fon ile ni vita fa tek peno ta o LSV le o fa ya le lo fa nga solo pe le vanga e fo i la lo pe la lo tarnaki fo ile sa ye le vanga la o nga fa pe ya le e sale ka work boot camp e se fo fa ngoina o le tele o nga lo ngam tanga venga se man o le lo ave fana a kilo la e langa ye le vanga la vai o talavo it's tono mtanga lunga o kele u singa wenga ia ave it fana talavo ka vai ka e ma fai ona ave e o se la ko malanga fu le o inga inisio to mai mari o fa ngoka ia ave ia onga ia ele o onga fu le kongo primary school pol intermediate ave ia onga fu le po fa ka muta tata isi wa pe o iskami ele ko kongo po kwa onga ilungo pengi ma pepa ia le le ka pe ka vati le mi gola tala fu le la to mal ye e ia la ni se por kala me tai tu sa mal va ngania ia la talia po fiole a o ye pe a faide e ka dia fai se ka ko me vui le wala kala le ma se ka fai di tu mo va pe tu pu wini so ringa tu la fono me ni o fana ava be so ku la fongo be te mi titi fu fitus fu ono ilano i fu van tu sa ai ave o il pang yang i vui le fa ku me le ka e kelo e ka i fu se fu lu wa le va fi ava ya ma mi ma tati kai lo e so vinga ai mana tu fo o ongan matanga luenga o le pon ma lo le tam fai i se du manga ir ka mai le winga la tala muile fa ko fo ye le me ka o le finga ka o le ola ele o ka le penga o falo lo ai ka ngola se ka ngoe e kipirang ya
longo winga e ka I foleiva. Ai fa e lo kua wanga. Kei fi wasu e wasu la. E ka I for se furu fa mai ave o fa ma. Le o le winga la tan. Sa ole. Ale ko fu ko me ki ale fa ka le olanga. O lo no. Ele kai kai anga I se anga nga voi le lo sui. Sa ole ya. Mana tua. Anga kupu mai mengi o Samoa. Ia. Tatara noi fo ya. Ka lo fa. Ilo ko langa ele e ini so ringa tulafono no ta fa ye Samoa ia vai kengi. Ka mai kengi e fa non kai. Ma manga pe yo mo bangai ole e mana ye e ma ye foi pa feskasa missionary sa. Wana nga ole sila vainga. E te tauna ona lafo aso mai le tunu ufo le lafo manatu yai. A mai manga ko le kungu. Pe ese si vainga. A wale upu leo lo fai tio mene yo tato matu o lo walau mai. Soli, wakale lo poran me la fai. Ia. A fa long karka me kiki kua inga. Ai asa sak fot ka me kiki waloka. Ia. Wale lo e matua po o fe o le o ye le afa. Le tulafono I le pui inga le ia ka warka me kiki. Ma le fatonu ino le tamatiti. La wai fu tuanga tu mo wa ile tu langa pe a fe wale lo le tu po le me la fe kami. Bilin mkanga luenga leo. Pe a fa wo ise sol tulafono fatino ine le alo le. Ava pe le ko ya ma o lo lo ka di ma tu mo. Ke ola. Ola ile ko. Ele pai. De ai te tauna fa so ta ile mtanga luenga. A fa na uta la vo ma ainga. Fa matala ile tulanga le welo ainga. E iai fo I vaenga no tanga luenga leo. Tu sa fo I pele I so tulafono. E ma fa yona e fisilingi e se so soni. O le vaenga le ia mfana talavo. Walu po moni pe no uta o te musol. Ku mai o Samoa, ele manga amia ia me put kem tulo Samoa ma fa fa. Pe ta yo le nia tudu. E se fo le fata wa ino o ia ta wa alo ma fana. E iai fo le langona o le malo la va ia fa pe fo tanga luenga leo. Ele o se o tamaititi. Le wo o I. Mari. Ke le o le whaale kongulenga iai tua. Tu atu le o langa o tamaititi. Le ua pe wa vea ma vaenga wa afira tamaititi. Kada whakaika. Na iei se tasi o alo tamaita isa alo kaina I le tanga luenga le lua vestalwai. O walula ia vo ile o ke kalangua iai. Whai as whalonga o si afine le na wabatu. Suma le whata usanga se man. Ta viola. Matatara nola ia le mala fine le. O si sa oia. O le ale mafu anga e fa ye le me ona mo ka vale ma le ka. Mo ka. So le ka fefe. Se Samo. Samo. A fa mai fam tala ka le fine le o le ta uso. Fa mai. A o wolangi. O va ai ile me ala mau de vai o lu kama. So Samo ma fa fa. Oh. Ma fa fa wala ye po le ale me fa pe po la se po se wati po la se vai. A o matua ona soifua. Wale koe vai de mera. Ia. Ai va ai lo ia ile vai o lana u. Ai fesiri a kuilanga u, ai fe langa u. O le mere ke maua pe kuli o ile uleu. Oso. Oso lo longa manga. Se I taste se I yo se I kofo. O le aso na languna fo ile le. Ai fe mai langa fam kalanga. O le keimi e oso I tonu ta ba le masao sao. Pe fo ile le ese fa languna. E se pe fa ko pe ia wa ke le se marsi anga ia ai no mai se o ila nga lai no nga mafu nga no ama kan fa ka fa ia ko masu mai dir me ro ka de pe ka vadi ma tere fa o fa nga tai lo le afine le to tu peta ma ia ma ka o le sire va nga se man ta ua ia o le fa ia o le matua ona tala no lo wa sa ili se so sani tua o lo wa inga po fa foto lo wa ma ta tano ma si afine le fa file kangi fo le la yikile fo le ile tala no ato tangata fo le le ai ku I fa ravele ku a fa me ia kala si afine le o kala fo ia le fa me lonkinga ma se on tama ai wa de kia ya peita on ma kala nganga o la kala leng fa o kere koe fie fai au I sela. Ia, o leu sa vadi koru vai aso. O lele koe sa sela. O te tatano. Ia o ngā alma kana ngoanga lea. Ia umia kuwa inga re koe sa sela masu iei. Ale mana ia fo ia le tala noa na iona mātu o lai abe wha amaru si au ma abe wha wha. O le ungana la whamtalanga. O lai whai kiuke. Peita. O vaenga na tutupu I le taimi o tuana.
le pe wa afia le wa afia fana o ina la fo le e fengeta ia le malo mam tanga le ngale le on avea se taimi e tua ia i le whanau a mea lai a mama e whika whan mako whau i seuman anga wha peska anga lus fulur kol su kou sanga o kau whiolo lolo le fie le sui al mafo whau sfulu tolus fasul lima kau sanga mako ala kiki lai lai kiki al mafo whau o le mea nga ka kam kiki la moko le mafo whau o lai alu ai ta inga o le vaenga fu la le vatu whawhautuanga i mātua sa i le fsoswangi a o le mo i kongolo la po lo moto mga kua e sao ele ai se vaenga fu le mawhaiona alo ele te leo mātua i whaitionga ma whaiwhainga pe a whaalong karaka magiki ai kangolo le matua e sasalda matiti lokaloa ele e tulafono pa wano la whautuanga mātua a whai o mau whaukuanga i kongolo a inge leo sta iloa sa ili whafosef sosanti o le sile vaenga i se le tau o le tana noa ma le sota i o mātua. Kana ngoi isi mākua la fuina i o la tau walo. O le si vaenga tau ala wa sa mase no mātua whai e por kalame se man. O le au mai o i la tau sa i te tonu o wharpui ma sun tu lafu. Kana ngoi ka miki. O le vaenga fui la le au ngā a tonu au ngā ele por kem le whai le mano. A tonu e isi awa noa i nai o atu o inisio i la tau lo i e tomai. Tala noa i whanau. Ia, male sini autu. Ia sui o langa. Ai pe ono tau. E le oi loa po flali ungar po kem. Pe ngā lua inga pe le lei. Pe le lei wa ese uma whana. A le upo mongia. E ese le te le o le pui puina o le whana. Kulafong. A wai a bakurur ka mikiki o i lalo wa inga mtanga luenga leo le pe ono tau ai pfomio pa i whaatum. Ia kau whingo aku mtanga luenga whana u tala bau mainga. Wakungi na wala wafo. Sure. Ele lei ona tau sia so fo malolo ina whanau i me tau mafa. Manga whapenga. O le sina le vaenga e tiro i ele mano. O le uma whaenga i. Ai ke rele o suia. E se tatou tuni mata i pēla. Ia ora te talo. Ia ngā lue le vaenga le whatino ina le mawhawhau le mano o puke. Pē au ngā mo le whanau pele. E o me fa pe tona yeni su e nga fu ye pe tau fu na yeni polo kala me sa fa ye mua. E a fu a mai ele fa tino ngo se me fo. A wa ele fa pe mo a la mai lungo fa e pe ye manga ele me le put campa. E wa ele fa pe ngira ko ku pe ye fe okupe ka ko le au ko ngira fo. Le wi na lauta. Ele fa pe nga le o a fa mai pe ye manga ele me sika ko fa ka. Pe fa no tau te mo solo. E por kala me tai tu sama por kala me ele sa fa tino ina. E por kala me te ton no se va nga tau na kile o lo fa o lo tupu e per por kala o lo fa wa per por kala melia. Ma o lo va ele a nga por kala melia. Mana tua fo. Sa ye por kala me fa pe sa fa i Samoa. Mali. Pau ale o le polenga ia ula vaia. O nei ai le vaenga te lea. E ono a afia i lato e whatino ina por kalame nei. Mari. O le winga la whamitalanga. E mawhaiona a venisio whase a lom whanau le inga whaiola a kou. E te leo vaenga o i. Te tonu foi. O la i inisio fufuanga le malo. Wan tanga le ngane lupo. O ai fo i lato o lato iai le teimi o la fuafua i le whenga por kalame nei. Ina ia pui ai lau whenga luenga mai lato o la vai anam whana. Ia walu pomoni a seuman. Waku nge ko ngā me whapea e whosia ka megi ki waku whaikoringi ngā aere o whisiti. O i se maru se anga whatu la whono i whiona whosia. Ko so mai lunga ri ma welo i kongolo inga furi le a. Pe i se vaenga i le mawhai. O vaenga la i o tele i o le vaenga le a. E te tauna fuafua le lei. Mai o la whautuanga fo i tātou tunu. A maua le awanoa e tā pā i se manatu mo se whina ngano le tunu. A mai kong ko whingaru. A whaia ke si la fia Samoa e le whakaui. A mai kong. O le tele fo i o langona ma manatu whaadia. Lua vaenga iai. O le whaoa o por kalame. Ma le ku ue le kaunga whaia le por kalame. Ai pe iano tā ua. O vaenga i o mai o lo tam whaile malo. O mtanga luenga le leo manisi fo mtanga luenga malo. Whai se swinga na ia tau whai titi e sori ngā tulafono alam whara. Le malo wha e le pumping singi i tu manuwa. Soli. Ko a valu kakai ngau i ko kongol pumping singi i kāru whikul kai au. Soli, wa laki le vawe le oso i kongol whakaoloa loka me le pokurenga i. Lua. O le ngai o mia me ta o le Fog Cannon voile.
ia pi la akora ka ya ngare pumping singi voi ia o le laki vo le le fingo ko ringo ia me ia mana tu ole vainga folia le ana au mai tu ne pui ai ia pumping sini nei pe fon tatu tala no ai soli o ile au kia ka fiku ka ai fika fan ma ka ngar fiku lai pisira wala lo fe mala ngai ka ngar bunga ole au nga fo ila ole fe fine nei e to tele ia o alo mafana o tatu tunu tamali if o la tunu o lo nga lu pumping sini mali o ki popole le o lo ya vai lo songa le mu o no lo va ia pen tanga lu nga le o lo tau mo fai pea ila tunu lo fenga lu nga pumping sini e kan fai e pui pumping sini a wole a ver pui ngole o lo al pumping sini ma vai nga yo no la matia i lo sei fu e o lo ko mo i ko mo ka o le ko mo ke o ko su e o va le o su ka fenga lu nga o lo mo niana a vela fa mo lo songa le mu mo lo sei fu a vai o le a nga fu le na fai ia ka u yo le asu mali ia le fanga asu le ko mo ina ia tam fai le ina ia te e sei mai i lato e a nga la lia i le po mali a o le au ia no de sia nga wala ia o ke o le feng sa vani mai fa fo ai mana ia o le sona ta o le wa mai ia ki ai uma vai lo sa nga le mu o le sina vainga o le si vainga la va fa tu nga le tu o we kam foi ki fi na u se si fo le pafe u se o le o le fafta winga wai mo ia le skanga kanga o a lo fi nga u le o ka fenga do e ve ma me no ka le ma fi ai o no winga la fa ke ma ai mo lo sa nga le mu o ka kala ngo ngai pising singe ke wanga lo ye te to tele ni serta to tu no lo vala au mai inisio pisi nisir tatou la vatunu la ka kalango ya ka ko lang Samoa ia pisi Samoa e ele la ngona le skalain ia au ka fa valia sol o le vanga mo ia o le au nanga o le ina fa tino la o nanga ala ko kongi ia lua o le au nganga o ko kongi ai le fa e o ila pe o disilia vainga e me se lava fu ile o nanga lo a fia de soifu mano loina tala fa tai pe a fai o ngi vai fu ngi vai samo lo e fa kaua pe a fai ngi vai samo lo e o lo e fai lo po lo mo ka i fa mo tino le ia pui e sa ngale mo o fo ma samo ku lo fu i fa fo anga le tunu pe a fai ka fu fai fa o isi o fali singi o lo fai ai fali e fa mau tino le o le o nanga ma o le skala ia o la nga pising sima le nen revenue ar ke mila vai te fai so nga tu la fono vo le o tau fa se mar ka fa varia o lo ntanga lo nga le mo no a fa ina o tu la fono o la fa ko nga vo le fai mai ai ma fai fa le o nanga a fai o le skala o la so sanga wi ya te oi anu le skala fa le pising a fai le skala sole se o ka fa bari asi ma le si de vanga lo vala mo le tatu tunu ma le la o mana a me le so sani tatu tunu lua o li box li potin tanga le nga luenga mai si va ma business a fai o isi so ringa tu la fono o mautino o lo tanga luenga le le fai le li potina ia mo di la to ia fam sino ai o le vanga wona pe fon tata u e foi si a ondanga ma ngai yer fa kinga ala u fa ka umanga afala engor medingia ka so fe medanga meding ni peko ole orka ko sapale umanga uma mit ako so ko mori mai so de ko ke ami fa penga fa la ona nga mar fa maun o de sida vai nga wa to teli orta to no lo vala mai e fai tio e sala fu fai tio pe fa ole le lin fa tino la ona e ko fu fa malo ta to mtanga lu ngai tamali if orta to no fa ya la to pisinis o lo anga le fo ile tunu ba le sile me le o le ka mo pising samo o la le ona ke fie de si sa lu na ma ke ma ja ma no va tanya tu mo va o le fo tanto ye le ni ma sina fo ja o le fo tanto ye le fa un o le yaso ja o le fo ya mai tawatu
Ia o nai le tu te le mo fionga fo i le poana ni. Ngā laso. Ia, o ia iangi si o ngai fia o koe e holiday fo i le pe away i ngai ka ko hotel. Pau wā leo le hotel. Pe pisi le kai mura kausanga, pe le ai e kumua le hotel. O pōwha pe nei se umana. Ia. Pe lama le ava malo si le te leo na alokai nei le tātou tino. E le wha pēa o loka ono le tau mawhaino le ava malo si. Ia. Ai o nisi o sori ngā tulafono o whaatino ina ono le ava malo si. Mani. Ia i vaenga o tulafono te mana o ina i māmalama le tātou tino le whiawhine nei. Lele. Vaenga momua. A whai o atulu mtanga luenga leo leo ma maua o i le au tafola wala po o whea fu se pāti o iai ai kere ngofo le whalelea. A o whai asi o valo ona. I lalo le tulafono e ta tau le mtanga luenga leo leo o na ave o i lo whale. Mani. A whai a waku ai loa le mtanga luenga leo leo i le isisi o e wa aia oi. A ua i lofo e mtanga luenga leo leo o le lavalo malo si malo ma se malama iki o e wa aia i to e wa aia iai o ono lo ona. E ono ave i le wharema. Ia. Po le amailo i le sela e ke whai e singa o moe maruru fu le moro po. Se i au li ani na i tu la i lo i mtanga luenga leo leo. Ua te alo whaasua ava. Onga e halo leo leo whale. Ko ke ringi si ke i fo runga vole mo kwa pe ia li se misa nga ko. E whaisito o telo o tātou tunu o le sile vaenga whaisipo polo le mtanga luenga. Ia. O lo o mai i le sela. A ua ke alu onga ai makua e le loa pe whawhenga i o mansila. Oi sole. Mana tu se man. Te le i o le a whaina, ono nei le tu. O i le o sa wini se o mōlianga tu lo sa mo mal whawhonganga. I whainga o winga mātanga i tamaitai. Whanau i a whapia fo i a nisi o woma a inga mamale lau tele. O isi, wale mama la mani men kupu. Ai sea, ua ova le whaasua ava. E ui ala ilo le malama. Ai mōria o le tulafono. Ona ua wha maonia o e solina le tulafono. O iei nisi o le tātou o tunu au mai tutonu i le tātou sela. Taua inga komai ona o vaenga i o le tulafono. E le o maia o ntanga lunga leo ongo manga o leo mai o le ai. I lalo le tulafono o le mātou tiutelea. O le vai o lo sanga le mu. A vaku alai o ilo ahinga le sisi vai oi. Mai le ma fai wa ilo fo ntanga lunga leo e le mfai a enga e koe mo ul malo se vai oi. E te tau ona fa atino nga lunga ntanga lunga le vai ngolo sanga le mu. I le avele oi se no fuanga sanga le mu ka fa ka. A fai sisi o tau ahinga ke sira fia. E ma fai nga vei oi ale ai. O le fale mai. Po i tono ntanga lunga leo. A mai fo lai kongo se la se man. E iai le tu ainga o ngā o keilua. E le tauntu o sela. O ila e mawhaiona o whātunuina ai pe ave whaila o whautuanga i leo leo au mai. Ave sa o ad whale mai ave whaamui lege. Ai le kua i sela. Ai sea, e te leo vaenga e pui pui ai. Ne ke o sisi e moe a kua le sela ma le koiara. Ona te leo lea whaina o fo manisha ma le matanga luenga leo. O lo no winga la, o le winga la whamtalanga. O po whapengi, o le amamanusi. E whai asi ke leo whawhita o le tupoi. O lo lawe vea i ta vale. O lo iei pele atunu lo whiwa i ono nā te minei o le whautuanga whamanmole. E sila i lo saunga le mu, mara saunga le mu o le lautele. E le leia, e leo se mea le lei. A la verka avalenga o e marana au. E le se me pole nga vaenga avi pe o le whamsingonga. A la vea i se tas. Ai maua se fua pe manu atu ngā ifo. Ki le i o le a whainga, asem e le ngata nā whainga o tulafono. Ai a whainga i la kanga kale, kusalo ula vea fuafuanga i le vāria. Ono lo whatamana, o le whautuanga māsani, ta mawha fuafua la whamarosi. O le sile vaenga o lo vidi me i tātou tunu. O mga ingu le, ia ngai pusa fo ia, ma fiafia. Ia wa makaron wha misa misa. Ia, ngā vidi me ronam kanga luanga leo. Ina me whaisinga makuru. Whamorumuri. O ke re mga, pawara o le whatakari mālo se umang. Ia. O ke kau ki ke, ea ka ngā kau ke re mga o mai. Ai pa ngā o la kou walai o mai. O le si vaenga o pōnga i o le weekend. Ia. Vai ia no whawa ia o wane e solia. Kauanga e uska ia no whawa ia wa o pōwha pēnei. E sere to o tele i o le tātou tunu o lo mōria. Ma loka ina ni tanga lo ngā leo. Ono nisi o vaenga mai e ingora no whawa ia. Awe ki fia pākinga aru le anga ki sira fia e re tauna e wherua.
A fai fe wa tau nei o Amerika I fa de fiku. Au I kau mai I do mbala po lo mau tele valu le pole o le fiku. O le fiku ka ngai o lo no po se fu a fai mai do lusu fai kula. Ia na mari lo fina ngalo le ma fai ona e alu e se la molo la po lo mau. Se e vanga na we se fa tana nga fo le mo. Malo tala ia tu mo va ia tonu tu la ta fo il si u yo le tanto pol klame le dei vai so ani si vainga e a ono fa mana tu pe i lo tanto tu e se mai ele tu langa le wa fa un ala vai yo vai e pi i anche ling fa mai ia se ka ko koma fo wa no le vai o za va ko ka fa nga do nga va so fa mai e se koma fo i langa na samba ma fa ka fa o yo nga do e ko ia fu se mari di la stari fa ko i ko la ia fu e fe me se ma o le vai aso nei po le weekend nei leo fa kako Pacifica Festival mana tua se umanu e ono loka ina o mo lia o I le famsinonga e lo tau ma faina leo le ava malo sino fanga nei mai fa sale ma dir ono no o le tato Pacific Festival le lo fatino nei le weekend nei tai au ma le sa e fa sa ina le ava malo si e whaasaina fo I whalau whaasaina. O te leo mamara Amerika mingi pe kanga lo lei o ke mingi wa nufanga whaitele. A o le whalau whaasaina ma lewa maros. E le tauna tangwhia. A o I fo I o le whautuanga lewa I la tō la whioa. O le a tele le tupe whaadu. Ke le fo I malau ngau. A o lo na winga mo I la tō o le au I whai whatau. Vai whale lau ako. Vai whale nei o walo. O le sile vai ngor ko kele o tamiti le lo loa I no fanga ia pa wale o le polenga se man o le no fanga le fai le Pacifica le festival le nei e au ka fole vai mari e ono a afia I le o le fana pe ali fai titema tu fa mo no no winga tau na pa le fana o le si vai ia ka ko fo I vai a fe ke lo ngai lungu fo va ia o we ke mo ngai o ia mo I la to fo I o lo no fanga ia we fa misa wa e tau no vai sango le mo e malo ainga tele fo tato tu no la mo wala ko salama ka so ka male le vale se man o na tau le ni paka o le no fanga o no winga wa ai fa inga lo ma fa na e paka e le layer ko ngelo sfu kala paka ai mo ki ngoa ke sa la ku o lo ka a lo paka se le ke sa ko ku la nga pa ula ye ia nga sa vali ne fale ai le ne weekend ia va to fo ia mo ngalo fa tato tu no mo se weekend fifia ma se weekend manuia tato tu no ia sa ngale mo fo tu sai fo ma fifia ngale ne weekend ia va ve fo ni va no ai o fo lo fa to fo in famia tu las fa na o tato li tu lu su malima tau sanga fa ya sima ku le ki ka wari fa afta inga luenga le lei fa afta mo tau tua fo I fa afta fo mo tato na lu fa ta si ya wala vale longo pulino la tunu le nga ta ya la to ya ta a va inga fo tulafono o te talo la vai ya umi de soifua o tato wa walis fa sala nei ya po tato pulenga fo ia wa foi le tau tu no tato tunu ia manu ia fu fanga le weekend ja ole en tanto mai ja si pe na e te la ile ia fia fitu mo va te tele mo tanto pol kalame tau nei manu ia la singa la fenga ile ia fia fi mo fa ngole vengas dan lo soi fu ile lo fo le tu tanto te toi fi lo ile da vai sfo le lo fa malanga le le tu ia se kui o se uso vo ia la usil fa ngole ngi ves ia kwa ka kala mai ko pe mo le se ka fa mo le la kala ya se ti ai ia mo ia tele ia la singa au tu toi ia tanto filo ia ile lo fo le tu ole na wa mai moma fa funga mai le tanto tu le de fo I vang le fia fi le por kala me Oe Male Tulafono e pe ona fa tu ia le telinga ia tu mo va Siki AH-SHEW o se tasi o santini sini o le matanga luenga o leo I tutono New Zealand ia mi se levantanto nei I manukau a fe ona I se soani o lo e mo miai le tautua ia mala o nanga fo I le sunga le santini o le olua tasi o valu faiva o lua tasi o valu faiva mo si fa poponga I le vai e sofo